Aïta la connecté. Elle a connecté Birana Ngangu. Ibugeretia là, elle a connecté à la Kangilimoni, à la Bayeni, à Kengangu Bira. Il y a Ngangu Bira, elle a connecté à la Kangilimon, à la Kangilimoni. Elle a connecté à la Kangilimoni, Birana Kengangu. Et Kinayati Bira là. Singila Aïta, Bitene Fadena, la Bitene. Toti son Bitena la, à la Koinga Kebira, à Ketenti Kodrola si, et Ketene, à que facile pepe. Toti son Bitena, ti limoti, Bifadala ma, à la Kambi limoni, à la Tombela, Titena, Ita Koka, Pagbani Bani, Siagama, Tenti Kodrosu Ketene. Là, quand on a un Bissara limon, à la bas, il soit si là, ce soit si pepe. C'est parce que Ambena Zouati matin ceux qui tenaient pepe, mais il tenait nationi pepe à qui tenait Kodrotier à Gonadawa, à qui tenait Sewa à Dutin Zoni, Bandani Loso et qui sera Limoso, à la Kanga Limoso. Tant que son bitenati Limotibiso et qui sera ten dans Duti Sewa. Lasso, na yati Kodrotier à Kuta, maman diati Kodrotier tenait, Molengeti, enfant légitime à Edapé, enfant illégitime à Edapé. Molenge kwe molenge. Atene, le son n'est pas bon. Mbi sigi, mbi gipala siti tene ala mamizoni, ala mba connecté ita yeni akengangu bira, bira na tarati tena sinambika, mbi tirimbi simbiga na gbeleta la. Est-ce qu'ala ke mamizoni? Tona ke mamizoni ala tenambi, soit la ke mambi ala tombe la, ala tombe ti, soit la fambi, soit la ke mambi. Est-ce qu'ala ke mambi? Voilà. Bitarati tene, il faut une jolie image qui tene là-bas. Est-ce qu'elle a que mamizoni? Elle a que mambi? Singila. Alors, imuna la singila. Singila. Alors, aïta, ikinandoti limoso, biundati tene la kangbini, gbani gbani, si azo kokapa, agati tene, amatene so, laso, eketene. Ata ala tifa wati dadati na ndwa eke gindokwe waranaliti keke na gbeti keke na yatingu ikisara tene ti kodro tene so eke tene ti tene asewa aduti nzoni itene ni ti tene izange na betimbeni si izambeni pepe akendalti asewa itene la fade limoti ti laso akendalti sewa ti adu tenti so amolenge ti baba oko so ngundati keke ni eke oko ndalti so koliso atiribira ngangu lozana la mosoroti sese et na mosoroti sese solo za le mou à disposition quoi ti tene amulenge tu lo duti nzoni et na yani lo tene ton anye ke dambeni pepe kekere ke beni da okwa ke daso ala muni ala kwe akasi ala duti nzoni da mais beni da tenti amulenge tu lo ti kozoni na solo ngba na letilo depuis 2006 tenti son zapamu finitilo na 2014 mais na 2006 solo ngba na letilo a mosoro solo zana mulenge tilo omeneso ake da oko mbeni oko ake fondation so alondo tonga so tite amingi na continuer akadani et a versioni ake use tanga tia mulenge nso ala ke bala kono kwa tene ake a itati oko mbeni oko ti wali sok na pupu tia itati kwe ti kozo mama si lola lo mudani lo kani ala ke na preuve tala ala luti na pekoni mais ita wali so tombi pus ndurna tere ti lo tene wataka nisi kani pepe nisi ni mungizani ni te pepe mais zo so voni so akeda mais ni mula na témoin ni na la igwe si babati ni la sara mbetini alors so aka explication so si ala mum bagi na bagi mais da dawati ngbanga ekenye aketonga so na ti gbungoli timbi ti legeti ngbanga bitene ton lani na biko usembi kisa tene bitene oui na legeti ngbanga tonga na baba azaye so ilana tene testament ata le mot testament tonti so bi mu bik na maboko timbi bi mu téléphone timbi ti use so bi mu use téléphone timbi so
Bimuni na zotonga na Bénédicte Dezuso le que bambi na ngweso ou na bab Steve na Steve Laguerre bimuna loni. Bisara mbeti bitene bimu téléphone timbiso na Steve Laguerre ala mani ou bimuna mamati mi Nicole Yuga. Bisara mbeti bimuna lo bitene bati timona yata mosoro timbi téléphone so. Bimuna lowa Zokwe a signé soit il a un testament. Le mou téléphone ni le on téléphone timbi a cuit. Bigoka yamba bigombi balo na terrain bi tene maman Nicole Yuga pardon. Est-ce que mon père mon ami téléphone sous famille mon amoso bi utiliser ni après bi kill na ni namo. Le mon ami na ta téléphone na titi mo. Fade mo utiliser mo kill na ni senge. Le mon ami na wa bi utiliser téléphone ni même bi kill là qu'on a ni pépé. Mais comme il a zo, il est Sarah, il y a eu Sarah c'est pépé. Il n'a yeso ni tene contrôle du facteur ton pépé nzapa amu fini timbi. Entre temps bi Sarah mbeti bi mou déjà na lo téléphone nia ouais. Le que na mbeti na titilo. Mais téléphone ni matériellement a que na titilo pépé. Moiti ba fini timbi a uzi. Le que Sarah tongana. Le père de téléphone tu l'as. Ba ake tongaso sinayati bungoli timbilani bisara tene meso ake bangondo timbila na yati kodeti succession bimu téléphone na mamati mi Nicole Yuga parce que na molenge okumbi mu na Nicole bimu meni téléphone na Ahmed Badamasi bimu meni na mamati mi Sombo Marie Léonie titala angba mais est-ce que Nicole Yuga le kolondo de kekereke parce que tit bikuya ouais et téléphone to bir mimuna le son bizina titilo le kolondoan de kekereke titene le gars le tena Léonie le tena Ahmed à la kill na téléphone taso ikani puisque papa amulani téléphone timbi le kill na ni pepe titene tonso ani kwa ni waraten ani warayi na yani na legeti sentiment oui na legeti sentiment tatene ka ikaita ikibani mais so à dépendre bon vouloir timbi ti Léonie à dépendre bon vouloir ti Ahmed makina ngangu pepe parce que na dawati banga ake difficile mais comme bi Sarah mbeti déjà bi muna na mon mama ti Léonie mbite bi muna mon téléphone mon coup téléphone ni ba mon kina ngangu kweti tene mon exiger na bini puisque bi Sarah ni ou alors bi changer ya ti mbeti ni quoi de manière à ce que bi revoir testament parce que titi moni biwani bi pusu momo kani umbi muna titi mo c'est comme ça na legeting banga iteneni titena ita akigindalti kati sewati abdu pepe ma sewa so kwe akena tereti akemeni kati école so zokwe adotinga ni ti comprendre ni titena sewa aduti po aduti siriri na pekoti kwa cha babati parce que il que mingi so que fatere na pekoti cha babati ndalcha mosoro parce que il comprend ni pepe parce que il maya ni pepe il que accusé terrain mbagi na mbagi il faudrait que yinga gbeni mbiri alors atene so kwembi tene aka tene timbila mais azoti dengong banga a dengbanga asara laso languse nango so miksa limoti mina lakuiso kanda dengbanga ni mbinga pepe membi gala so titene bifana la pekoti ngbanga so ade na seseti be Afrika na popoti a itakwe amorengeti sewati abdu lo solo ke yeya tala kwe solo représenter amorengeti kozo sewaso mosoro tala ala estimé que na vivant baba tala akani le ke na popoti atangani kwe beni okonga aussi le londo genase si poto le gwe le représenter a itati le kwe ala ti seseti ti Amerika na la ti kodrose si poto le gwe mokowara baba kete tala tangati baba kete tala kwe solo eke le ko le gwe azoti dengong banga tala bage na bage aketonga sosi amutene na kozo mulengeti sewa aunda lo tene mogaso tene ti mo ake sowa tene ti yesi mogati tenangbanga aketonso si le mutene le fatere tilo le fatambla tilo le fambeti soko le manda
Lo teni gana dawati ngbanga ake ngbanga ti so tono babatani lo ngba leti lo biri lo kangbia mosoro na nikwe na ngusa kuse ake na l'an 2000 là sur le sa testamoni ti si na l'an 2006 parce que le ke na paleti finon tenti so le lingbi fati mu mosoro le doit ngiza na banque ake gifa delege ta saisir dati ti ville soit que kuta da so le kangbini pepe ake tonga so si le unda na mbeni ngambeti nti ta go gizo aga vandoso avondoso ake ndoso le munani avonia we ti tene le rembourser banque et ton le rembourser banque le muyanga tene ake sina mbeni ngoy ni ke kada ti ville so ake kuta da so ti munala ngiza ti tene ni rembourser la sauf que le sarani pepe na ngusa kuse na ndoni balako na osio nzapa amu fini tilo ake tonso laso ni yeso ni ye ake ti tene daso ake dati ville akir na ni na itatini ti yati kozo mama tonga so aninga na pekoti baba tiani ani wara mosoro tiani ba ke tene so si lo tene amu tene na yeso aundalo juge ni aundalo zoti dengongbanga ni aundalo tene babata la kui na ngu saku use na balako na osio zoti tene 2014 le kandoni tanti so motena yanga ti mo aveni na 2006 ti londo na 2006 ti si na 2014 asara 8 ans. Donc 8 ans so à la waraton ti undana lo titre le changer testament pe le changer ti mbetia pe jusqu'à ce que le cui et lasso mogati tene mo undati tene amu daso akefade daso ling biti kangina la kweti tena gadachala mais ala kena ndoti tena la undalo le tene non ton baba que londolani ti gona Maroc si le gona Cameroun le promettre so ton le lona Cameroun le ke kirawe fade le ke kadati ville ti tene le muna ningiza tianini mais sauf que le sarani pepe angba le zoti dengongbangani le undana a conseillé ti lo titene a diko testamoni na zokwe amayani ake ton social a dikoni atene baba azaso ti ati ti amengi ti ati wali kozoni azaso ti ati mengi ti wali useni azati ota azati osho azati oku mais abamini mbeti na ndoni so a changé ye pepe si joti dengongbanga aunda lo tene est-ce que le kenambeni mbeti so babana sara wara meni fini testament so ani inga pepe le kenani mbeti eke pepe meti tilo aketi tene amu kozondoni so amu daso ake kuta dati ville so ala muni na leti dachala ake tonga so si joti dengongbanga so atene tongana le kefade na letilo sur le cas d'Ani na 2006 parce que le mouna la Dani officiellement à la que na droit tena la poursuivre lo même si à que datilo parce que le sang na la testament mais pourquoi la poursuivre le pepe binza pas mou finitilo si lasso à la que ça la teniso et puis depuis quand là si m'a commencé démarche ti data la sur la perte de ni alors que m'a commencé gini fade so donc depuis ce temps dana à sur la paix donc il fade so na pekoti so le cul depuis 2014 il fade so la tenti dani à l'autre titre na somo a unda gbeti gotu le tongaso le londo gay azalo titulo aunzi zoti dengongbanga a unda meni melenge ni so le gana côté ta la ti balako na okuso le undala a undalo tenti betimo avec soa à que ton souci doit expliquer. Oui, baba za, na yati so baba za, ten so ko le ten so ko wataka, à que meni yati so que oko, titia la tiati mama si à moi d'année à ka ten so ko mbitena la ge. Mais titia ni yeso ni yela so à que titene à muda. So angba so à kani, ton a que 100 francs à kangbiyani, ani que balako, balou senandoni oko, zoko ko amu patoku ala que patako alingbiani awe baba zayeta nilani titala alasi ala
ala wani ala mu ala kani tene solo tene aketenti wataka aunda na babakete amutene babakete nga atententilo oui yeso niye aketi tene daso amurenge amuni akani akangi na popotala epi tene angbage aunzi e azoti dengongbanga agbuli tala tene fade anikikiri nangu nanze omene na lango omene tinze tipe koso kega bibanza ala lekete tati tene ala gana 6 avril ti fa pekoti angatala na gbungoli tiala na ndoti tene ti ngbangaso ba tene na ketongaso alors ti timbi kerembese tene ti yesimbe ti tene ala ingaita tene so ake ngangu mingi ake tenti kamene ake tenti mawa aka mulenge ti baba oko mulenge ti mama oko na kodro tie ambati mbi gbugere tiala makingagi na kodro tie ambati pepe na kodro ti be Afrika molenge ake pika kate tilo gina eriti baba tilo loki pika kate tilo na eriti mama tilo pepe zo ake molenge ti baba ake molenge ti mama pepe même si mama ti mola mengo timo moke molenge ti baba moke molenge ti mama pepe yesu kwa si kozo molenge ti sewa moke koli tona moke koli na ngangu ti mo ti koli moke koli na ndara na kode moke gbua ngambe ti mo kue na peko ti mo moke ga tonga na gasa banga ta ngambe ti mo kue moke fa lege na la na peko ti baba ake na mo ti tene mo gbua ngambe ti mo organize la mo lekera la ata baba ti mo adu mbage na mbage ake na i amolenge ti tene i fana baba ti ye palasi so ala go ti sara ino da pepe ake na i amolenge ti tene i fana baba ti ye kopu so ala lingbi ti nyo na ngu pepe ake na i amolenge ti tene i fana baba ti ye poro so ala lingbi ti yu pepe ata baba ti mo go mu kopu ka o lo nyo na ngu aiti gambe ni ye gboto ni na tere ti mo parce que mo ko kozo molenge mo ke lingu mo ko kozo ye ata baba ti mo adu mbage na mbage aka ngambe ti mo bumbi ala tongana mo ba ngambe ti mo commencé ti mo ke na mo respect parce que mo ke na le respect tongana mo netere ti mo ngambe ti mo peti londo ti mo ke na mo respect pe mo zola ake permettre na zosia mo ke na le respect ake nguso mo ke aka na zosi mbeni zo ake aka na mo tonga mo ke koliso mo ne na sango ti tere ti mo ata ngambe ti mo ni lok na mo sorti c'est ton ya o respect parce que mo ke permettre pepe se wati Abdullah so tona yane akangi abira so kwa sina mbage parce que ayayani amu responsabilité ta la pepe a commencé na kozo yayani le mu responsabilité tu l'opé le mu responsabilité tu le pepe loti waliso amba ti lo aita ti lo atonda ti tene atene ba losi lo kada ti baba lola lo mungiza so tongana loti waliso asigi fade koli to fade losi lo eke kozo mulenge ti sewa kambi penser à sewa ti abdou so kweso la so bira so ke dape parce que le rassembler la le ko gboa la mawana ke ti so lo sigi wali le sigi na pekoka mais so mi pika lisoro na lo bi magoti lo mo ba wali lo ke na nyengo lo ke na moinga ko lo ke na ndara lo ke na kode mais le sigi wali yayani amu responsabilité tu l'opé yayani le tika le tik et puis yayani le la lo ke na responsabilité ta so kwe asinati se waso biye azo inga que le mot responsabilité tu le pepe parce que même ton anamoke giti inga beni biso amuna mbiyeni tembi londoriani so le ke yaya nango iso kwe tereti baba soso le ke nandua
Oui, le gonacé, c'était Amérique. Mais Zoake Goka, Nando, ak bando na peko, tereti baba so. Moke irindo, baba toyen, loka toyen, so moke kozo, yanga tinguso, mwenga matene baba woko, moga mo jutna terti baba ma. Ton amena tena ke da baba etenam. Moga mo jutna terti baba, ton wangwa ke da baba ke munamo. Ton amene ya ke da baba ke binameti motite mo bando nando changa mbeti mo. Est-ce que moga na terti baba? Finiti baba ku undiso moga na ndwa. Est-ce que moga na terti baba? Mon responsabilité timo. Bon, peut-être accuser moi peut-être les gakanga, peut-être so, zoa que zoa, mais ton amo sara so pepe. Mo kiri mo gamo tana ngambeti mbio. Balanso finiti baba kundi so mbikna difficulté mbikna so buanga mbeti mo kona kate. Muna la wango mo arachon si gona ndoni to. Mu wango nanga mbeti mo buala. Yeso asiso kala baba kayawe. Là sur le kepepe. Le kenak beti c'est so isara tongane. Ala ke teneso, mais teneso ala teneso, mais ngambeti iso, yeya chala so, ala tene, losi, lola lo kandoni, lola lo mungizani, mais est-ce qu'ala sinandoti lo na mali, lo eke kaso, lo ke lueda, lo ke ngana ya kopete, mo kando moknaso, mo geti convaincre a itati mo na legeti parole, na nengo tere, ala vérifier ma ya et d'appel. Il faudrait que inala, ikani, Tony Kandoso, imuni, titena aidé na côté ting, et puis tangani, isa tonso et kangi na popoti. Yaya a que je rôle so. Ingati kekere kape. A que division pe. Dalta division so quoi. Tu gona dawati mbanga so mbangati. Dalta ye so quoi so mbangati. Et donc là, ton ana azoti banga a ding bangani na faveur tiso. Fadala que fater na popotia la pascal de na faveur tiso. C'est pour cela que mbi undana imam. Ti 5 kilos. Akuta musulmi. Akuta dignitaire. Ti tena la sara doua. Ndaltia mourengeti abdou. Ti tena la sambela mingi. Ala bumbi amurengeti sewa abdou. Ton amurengeti baba oko, mama oko, ti saratene. Ti tene bechalade. Mena yati yeso kwe. Baba kete. Oncle. Ça sewa ti abdou. Le ke na kutarol ti tene le jeu na yati yeso kwe. Bi en tant que murenge. En tant que baba ti sewa. Ata amurengeti ya ke tetere. Le seul que baba témoignage sur la dot du Tinjoni. Bima témoignage stilo. A goubeti mbi ko pepe. Si la son biti sanalo. Kete moi tenen binga lo ko mambi. Le que kolia. Ton lasso même si ton ana koli. Le la le doumo lenge pepe. Le goye le mou wali. Si wali na dou. Le mou lenge ti wali so na kete. Le bata. Moulengi ni dans le yiwali ni so. Le ya moulengi ti wali ni le bata na moulengi na egati tiro. Moko boto kawea, mo boto na kubeni kwe. Parfois moulengi si duna ya ti ala la ke bata yi pepe. Aka moulengi ta wali ti ou aka moulengi ta koliso a wali ake musi ake bata la. Ton moulengi na kana vurube. Mon petit bata zombi a si kekere ke maintenant que moulengi ti m'a pas que ceci cela c'est pas bien. Ata moulinga que fatere mo baba mo que buni mo que lekereni mo que teneso pepe. Mais à plus forte raison ton a que moulinga ti zoni isarna ni tongane. Iso e ka koli. Awali fatu bani koso a que ga mamata moulinga. Na kodroso que daso kodroso si ti potoso a que famille recomposée. Ambena que mou wali so le duo ta le duo show. Le kinga moulinga ti le ota o show abumbi ni ko aga moulinga oko. Mais Johnny Koli a que Koli soto le mouali so que na moulingue le que na mosoro. Si kekere que le eke pepe le gati kangi mosoro le kangi na moulingue so le dou y compris à moulingue tu wali tiloni quoi même parce que le la le batala à la reconnaître le ton baba tiala. Johnny Koli a que ça la so le gana différence pepe. Et donc ton a Koli à Sarani choniye a que na yani pepe.
Bah, wango sumbi timu na baba timbi sola o. Parce que mes témoignages tilo à sarambi vundu. Yesu yé a que le jeu rôle tilo ti baba. Solo que mambiso na pekoti yangati itatilo na pekoti itatilo na pekoti amti itatilo. Soit que ala di mama le londo gina pekoni kozoni sindwa an. Le linda pekota kuta mizil miti 5 kilos so kweti tene ala bumbi. Asara du andal ti sewaso. Yegi siriri akina ti sewani. Nzapa muna la kangangobe. Ala ti nambage bima tene mingi. Mais ali moso ki sara akiti zongando pepe. Ala bambi zongando ge pepe. Ala bambi tene shoni tene ge bitene shoni tene pepe. Makegi ta tene. Même à Londres na première instance, à la deuxième instance, azotin dengongbanga a changé pratiquement yani pepe. Biye a itana inga a shoni tene pepe. Donc on a la pensée que à petit cas dani ou à bumbia dani tout, titena kani dans ce zokwe a kangi même à que wataka à que ça ni là ko pepe. Donc on a la pensée que à que mou dati vilto a kani ou à la bloquer dati ville dans les da ti so baba amu à 4 donc tu sois là estimé nani à que ça ni là encore pepe. Ça ne va jamais se faire. Ça dit que quel que soit ici tu procèdes à petit traîner ni à petit botoyani mais là ou à que juger ni ton anati sombi qui t'en là so parce que à que justice à que tongaso. Justice à que tongaso et justice à d'autres sara tongaso. Justice à que sentiment pepe, à que bangondo pepe, à que vunduti pepe, à que plaisir pepe, à que tu t'en as tranché, tu t'en as genre duty à bailler, à que clair. Donc à sinameni moment à la droite duty. Parfois la petite entre à la pique à l'isoro et puis à la wara ishini plutôt que tu t'en as gona dawating banga. À la que dépensant de bating kiza. Tu gona appel, tu gona cassation, tu guis par ceci, tu guis par cela, mais fin de fin, il s'unit avec ton garçon. Parce que à la ça la erreur. Mais pensez, yaya ni quoi à ingando mingi, ton fa de l'ok na bongi l'ok na lucidité, tu tenais le éviter ma ti erreur so. Et il tenait ni tu tenais ita amulinge tu kodro quoi inga, tenait ti héritage avec ton garçon. Ton baba kui, maman kui, le zaye pepe, à que Sarah Yeso a irna tene conseil de famille, ti tene à mou disposition à kangiye. Mais ton na baba, a zaye so irna tene testament sur le kui. Ata so le ziye ti ati testament, ni ko le vide ni zo a petit ziyanga nandoni pepe parce que le za. Parce que à que ton gazo. Makena zoni ti tene, a mwengeti ya ti tene, à la duty. Prudent, tant tu so Aristide Zoumaratenani, à que consensus familial aussi à l'ingiti tene, à ziyati yeni, à ita, bah yeni là-haut, à la dengue leta là, à dengue meta là, na le 6, mais qui kil na bageta la titene, mais vunga pekoni, tongaso à la inga, à la mou responsabilité là, yaya, mongba yaya, ngambe akenemo. Mettons molondo de yaya ti kiri ngambe angambe ake moke mo respect ba yeso mbikerembe se mbiye kapeso la o biki mu respect na ngambe ton so ngambe a respecter mbi bi mayati e pepe mbi unda a expliquer na mbi zo ake gan zo à travers mbati lozo ton na yinga njati kodro pepe unda azo ke expliquer na yitonga so i comprendre yeni et puis sareti alimbi nani alangban zoni zasinza pa abatala yena gafa de mbringa ka ake tonso simbi zu bigindo na yati deti tembisa na la limoso kap kamingba fad na yati dambi vunga na la sango aita ke mambe mingi na CCB Africa na ndo so kwa keda to na la matin sumbi tena ati sa na la vundu zapa muna la kangobe objectif na ke titene zo koko a comprendre legetin dia ake legetin dia zo petit sala équipe na ni pepe zo petit kanga lege na ni pepe. Donc, ton petit zile genani, dès maintenant, zile genani. Aïta timbi, alangbanzoni, ala toka ginambi, bolingo timbi, soit que cœur, gi cœur ita. Ah ouais. Bienvenue yap, gi cœur, bati cœur. Voilà. Gi cœur. Gi cœur, ah ouais. Gi bolingo, ti kerembese. Gi salaire timbi là. Bayesu mbikunda sola, mbikunda kangambe ni yegbanapa. Bik exigeant pour amena kola qui exigeant mais ti timbi ni so gi cœur bi ni ton son gi cœur salaire timbi là singila
Singila. Singila, bâti cœur. Mamatmi Nathalie, Adam Agui cœur. Kélia cœur. Claudia cœur. Nas cœur. Sir cœur. Ah ouais, Di Bolingo. Alangban zoni, bitenala. Zoni, bikwaoku. Zoni lainga. Kerembe sake kiri. Beke kirti vunga nala sango. Inale timbi gina bikwaose. Ti yengati peko. Fadi kinala kilindanata kuta sango tenenando ti sewa adu limonangba getongaso biundinya we ikibando ginamba ti bongi ti coupe konti fanala ake yeso ina tenaka divers aka fait sociétaux y expliquer na la senge pepe ake ti tenala comprendre ti tena sewa inga parce que sewa minga kana ti même condition so na ti même cas de figure so a sewa minga ti ribira entre la ndalini ndalcha mosoroti da so baba na mama za ake zoni expliquer nti tenala ingani ake shoni pepe iko ingani a sewa kwa vivre ni mbiko mbeke mengeti ndu baba kuya depuis 1990 là so 30 ans là baba on 30 ans donc ton association ta orphelin bi président 30 ans azo so zianga sa tenanda kala so baba ta la kuya avant bi. Mais sinon, personne à la Guinée, il y a une association dans le Pécoca. Dans 30 ans. Donc, à Mosoro, ce que Baba Zasso est bâti, il n'a pas. Mais il fait thérapie. Il fait thérapie. Il tire à paix. Il respecte Gilegetinja. Il a dit qu'il y a paix. Oui, il a dit qu'il y a paix. La famille est sacrée. Akegi Baba la Zabom, ça, Baba Onwe, le Zabom ni Otrala. Et puis, bon, n'a que Souba. Parfois, la paix qui n'a pas quoi. Mais pourquoi Baba Mougiti ni le cas et puis le Ondal tient. Alors, aussi, elle a réfléchi là. Bon, soit en basso, il kanga gini kang bigawa, asari yape. Asari yape. Il a avancé 5. Peut-être que les gars petits zine ikande. Bagini là-haut, à la fa thérapeute, à la yétere, à la boutere. Akenandoti limoso si inale ke kangbi. Itenala alangban zoni zasi nzapa abatala akefade kerembese na ati dimoti loso ala kwa ingani tatene aike tatene ala tene na azoti dengongbanga a magistrat azosokwe atena tene sokwe aketene mbagi na mbagi izungala pe ikigeti zungala pe zoso tene izungala so ala buzuni bazoti watakanila zoti gango na tumbanila Betiti a été tatene, nzapa abatala, alangbanzoni, singila.